Niki khubor ka Batesi TV. Ka Umdi Bashnyambat Penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Hagwe niki khubor ka bakham sngo phalla kabla jahari India. Kadega jingjai ki arngut ki Nongdie madan ki bede jingdi harut Surok. Uwe ude Nongdie Pylleng but uwe part ude bede Umsoh. Kini bara arngut kila yo notice na ki Income Tax Department bakim shim la Siew ka Goods and Service Tax lani ka GST ka tax ni ka khajna ka bo Nongdie Pylleng uhaban Siew ka de hindru Klur tingka ka bo Nongdie Umsoh pat nyu Klur tingka. Nongdie Pylleng ude belatip kerteng ku Prince Suman ubana Damo District jangan jela Madhya Pradesh. Kakum ka notice balapoi syau ke Income Tax Department kalau ong ba udan yaki kam kibasan po Klur tingka kumta ka GST jong ka de hindru Klur tingka. Klepentip ba udan ni ka business Hastit Zone 3 jong ke Delhi haka ward balai pulai ba ka company ka de budan hak keteng jong ka de ka company ka betre yaki kam khayisne khayi dieng bat khayinar ba ka jinga Siew ya tada jong de company haki arsnem ki balalit no ka de ka balahe bah. Uprin sudah kendit thread baru ong ba umpat jupoi Delhi menuru baru imsengi hakam dia Pylleng baru ong berada udan pisah kat Klur ulle ayu ben penjitom mirade bende Pylleng harut Surok. Ula subah berkelak bandan kibri ke berpendan kambakala yaki kat kislah jong Nongdie Umsoh pat udai Muhammad Rahis ubana Aligarh Nagadala Uttar Pradesh. Uniru ong bau imsengi haka kam di Umsoh harut Surok berumpat yoi kata Klur menuru haka jing jong baru ong bu umtip ulle syuk kumnu habuan poi ke notice syau. Ukar pat eka sorkar bukan nyarap ban pelat nakikis nama bu udai ubri ubaduk ba imsengi haka jing tre hitam haka kam.